Lu Signôr al fasè sì che un pes di chei grancj al gletès Gjono. E cussì Gjono al restà te panzo dal pes par trei dîs e trei nots. Aloro Gjono, de panzo dal pes, al alçà la preiero al Signôr, so Diu, e al disè: I ai clamât stint de mê preson, e lu Signôr a mi à rispuindût. Stint de panzo di chel ati mont i ai vosât, e al à scoltât la mê vôs. I tu mi vevos trat tal cûr dai mârs, e un riu a mi vevo circondât di ogni bando. Duto las tôs curints e las tôs ondos e mi son passados soro. I ai pensât: I tu mi âs parât lantan de tô presinço, ma i no smetarai istès no di cjalâ de bando dal to templi sant. Las agos es mi vevo cuviert fin tal cuel, l'abìs a mi vevo muluçât. Las algos es si ero intorgolados ator dal gno cjâf. I eri lât jù fin tes radîs dai monts, i eri lât jù tar uno tiero, là che ju sio clostris e mi varès sierangonât par simpri. Ma tu, i tu âs tirado fûr de buso la mê vito, Signôr, gno Diu. Cuant che la vito denti di me e levo al mancul, i mi soi impensât dal Signôr, e la mê preiero e je rivado fin tal to templi sant. Chei che a adoro ju idolos e i trai de bando la lôr gracio. Jo i ti fasi un sacrifici cu la vôs dal laudâ. Ce che i ai impromitût i lu manten. La salveço e ven dal Signôr. Aloro lu Signôr al ordenà al pes di trâi fûr Gjono tal sut, sul ôr dal mâr.